Pinia bangani nali tumafan Assam Police Recruitment labangso final result la puthak se labangso video long nang than pachini pon ikpo lapen nali tum ke thek pon longi ko son si result ka chilang ning ma lapen result at a time command tu ma labangso puthak se nali tum thek pon long ikpo tangte aprang se KARDOM kadokave Carbitish 2.0 YouTube channel long kelang aradu ana fans tame lapen nali tum jong se labangso YouTube channel long nang ka homri milang pule chingon pen subscribing on lapen prabjin penali tum 10k anak pile dun igon lapen nang pile dun po pusin ninge klong pen lista me ning chithe pon iglo tangte pada depen pen mate pathek pen labangso APHUTHAK le lang polonang lapen chethan polonang non Assam Police result details le non chethan polonang lapen lang polonang lapen daketok pon name of post bang forest guard 1 lapen forest guard AFPF constable lapen driver constable access constable lapen constable sub inspector of police AB lapen driver jail warder lapen assistant jailer lapen grade 4 APHUTHAK dak kedam tang hod stame paklang pon iklo woreng warse lapen pinana bang phua bang phetum jogdun pota hailo lapen dak kaduk ka pen paklang pon post bang ke 5700 dak 30 an do nane tumna skena long thek pon long egi lapen department wise vacancies dak kipi pon Assam Police latanon dak update pola pen Assam Commando Battalions Forest Department Access Department lapen Prison Department lapen APRO lapen DGCD lapen CGHG lapen Fire and Emergency Service lahaya department se dak kethak pon lo lapen on clardak alam chathan pon lanang command to result bang kelongima lapen exam conducting authority bang state level police recruitment board lo lapen name of organization bang Assam Police Assam Commando Battalions APRO Access Department lapen Forest Department lapen DGCD lapen CGHG Prison lapen Fire and Emergency Service lapen type of exam bang oral lapen Viva Boys mate PST PET lapen TPT sidak en ponlo date of exam bang eda kedam tang April ciklo 2023 malam se en pon iglo lapen type of non result bang kedak final result lo lapen result status na litum la screen along thek pon long igi result status dage tok pon mang not declare stame dak result kiklang pon ye bang ke 8 May 2023 siklang pon pola pen labangso result adet bangke lapen as a par lesson official notification along bangke it may arnisidak paklang pon popusi ketok pon no lapen it may lapen result bang it may stame command kososo result siklang ponima labang talang pon na lapen result nalitum kachelanging pulote nalitum labang so video description along stame link long ikpo halabang so link along nalitum dam pen stame lang dam ikme lapen kali pulte nalitum la screen along thek pon longi dak notification mate notice arlo dak kipi pondo nalitum dak pen thek pon long ikpo lapen result kechegi aphan nalitum labang so video description along link long bear pen nalitum official result page long nalitum dam thek long ikpo hoda nalitum la roll number lapen date of birth nalitum bear pen submit nang po lapen submit date na fit nalitum result thek long ikpo dalo lapen dak important bangke daglo update nalitum kilongi mate link long iki bangke Assam Police results tame dak kadoka via result dak it May 2023 labangso it May arni sinalitum labangso result ai hui banga nalitum lang long ikpo lapen it May nalitum labangso video description along link bang kanalitum it May arni silong ikpo kali pulte nili WhatsApp ay group long stame labangso result aling bang nili nang litum phan nang send ikpo lapen nalitum hadak dampen nalitum chilang ikmelo lapen nang litum la son update lapen la son a video kelang long very mate kelang long bomi apan labangso YouTube channel labang kinalitum kaching hon mate ning klong pen subscribe ikon lapen bell artan dui hodak stame nalitum berik denon lapen labangso video nalitum kaan maser un share ikon karbiang long arat stame palang iknang lapen pachini iknang tangte pinia video long bang nilila short information nalitum phan nang ki 1p
ikbang labangso puthak anchotla tangte pini labangso video long la an sing ton jogjudet pola si dume thak me kadokave karbitich 2.0 YouTube channel long kelangara do anfans tamen nilhin pen kardom. To change your